Амзараҿы ажьырныҳәа мза 10. Аҳауа ԥхарра ҽынла 10 градуск инаӡоит. Ҳазҭалаз ашықәс раԥхьатәи амза, ишаабо еиԥш, ахьшәашәара ааҵоуп. Избанзар, ажьырныҳәа мза инаркны, амш аҳауа ԥхарра акырӡа илаҟәит. Уи зыхҟьо Амшын Еиқәа аӡы аԥхарра ахьылаҟәыз ауп. Аӡынра шӡынроу ицароуп рҳәоит аԥсуаа, аха ҳтәылаҿы ари ашықәс аамҭа аиҳарак аԥхарра шацу имҩасуеит. Излаабо ала, ари ахшыҩҵак уиаҟара ҳтәыла иузадҳәалом. Сынтәатәи аӡынрагьы ишӡынроу изцаӡом ҳәа азгәалҭоит аекологиа аинститут аҳауагәаҭареи аекологиатә хлаԥшреи рыҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Ҽаанбзиала Аԥсны жәлар, ҽаанбзиала аԥсуа жәлар, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц зегьы шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, агәыцқьара. Сажәа ҩба сҭӡом, аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, сынтәа аӡынра ишӡынроу изцаӡом, иашоуп, уи иаанагаӡом, инеиԥынкылан амшқәа бзиахоит, аԥхарра шаҵоу иҟалоит, аха аклимат норма еиҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа аԥхарра ҟалоит, ҳәара аҭахума, иара жьырныҳәа ҳазҭоу амзазгьы. Аӡынра ухаҿы иузаагом сыда. Ирацәаҩуп асы рбарц азы есышықәса ашьхарахь ихалоу рхыԥхьаӡара. Араҟа сыла иҭаҳәҳәоу, иҵааршәу, убла хызкуа, ишьхатәылоу Аԥсны аӡынтәи алакәахь уи ианагоит. Уахьынаԥшлакгьы иссиру асахьа узаатуеит. Ҳтәыла ауааԥсыра есышықәса асы ашьхарадагьы агаҿа иаурымашь ҳәа игәыӷуеит. Аха издыруада сынтәа, асы абзиабаҩцәа зегь ҳзы аԥсабара иҟәашӡа иҟоу ҳамҭак ҭаҵәахны иамазар? Рыцхәла иаҳҳәозар, нас, ақәеи аси ашьха ақыҭақәа рҿоуп ҳахьазыԥшу, агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы ақәоуп еиҳараӡак, иахьа иҳамоу аинформациа схы иархәаны исҳәар сылшоит иаабо. Уаҵәы ҽынла амш бзиахоит, аха ауха инаркны ақәа иҵегь иҟалоит, ақәоурақәа. Ажьырныҳәа 13 ауха амш еилгоит, ашьха ҭыԥқәа рҿгьы аҵаа ҟалоит, аха иӷәӷәоу аҵаақәа ҳарзыԥшӡам ҳәа азгәалҭоит Асида Ахсалба. Избанзар, амшынӡы маҷк ауп ахьшәашәара ахьаҵалаз. Асоциалтә даҟьақәа ртәы ҳҳәозар, иашоуп, уа иаабоит ақәеи аси еиланы, аха уи агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы акәӡам. Избан акәзар, уа иҟоу аинформациа аспутниктә информациоуп, уи иаанагоит иҵабыргӡам ҳәа. Убри азы ателехәаԥшцәа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, уи хархәара ҳасабк ала иахьа ҳхы иаҳзархәаӡом, избан акәзар, Аԥсны иҳамоуп ҳара астанциақәа, урҭ иаадырбо иахьа аинформациа алоуп, нас сықәгылараҿгьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа исҳәахьеит ишыҟаҳҵо. Убри азы исҳәар сылшоит иаахҵәаны, сынтәа асы ҳазыԥшӡам агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы. Маҷк асы ақәа еиланы иауазаргьы иара ҳазҭоу ажьырныҳәа анҵәамҭазы, аха уи информациа иҵабыргӡоуп ҳәа исызҳәаӡом, 60 процентк алоуп аҵабыргра ахьыҟоу, избан акәзар, ари зегь зыхҟьо аглобалтә процессқәа роуп. Ажьырныҳәа мза 13-и 14-и рзы аҳауа ԥхарра еиҳа имаҷзаауеит. Анаҩс, ажьырныҳәа 17 инаркны аҳауа ԥхарра ашьҭыҵра иалагоит. Агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы 0 градус аҟынӡа иҟалар алшоит, нас хәыҷык иҳараку адгьылқәа ртәы ҳҳәозар, аха агаҿа иазааигәоу. Аҵаақәа зынӡа ҳарзыԥшӡам, иҳараку адгьылқәа рҿы ааи, иара аҵаақәа ртәгьы иҵегь исҳәоит, агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы зынӡа ҳазыԥшӡам, жьырныҳәагьы иара жәабранмза ҳазҭалогьы. Иҟалоит жәабранмзазгьы, абас иара жьырныҳәазы хымш инеиҳамкәа ахьшәашәа анаҵоу аҳауа. Уи нас зынӡа ахьшәашәара ҟалаӡом ҳәа сызҳәаӡом, аха иара иҟоу ахьшәашәарагьы абри ахәаҷамаҷ азашьӡом. Ҳазҭалаз ашықәс акыр аԥхарра аҵазаауеит. Ҵыԥхи сынтәеи еиҽҳарԥшуазар, аиԥшымзаара ҟалоит 4-5 градус рыла. Асида Ахсалба инаҵшьны иазгәалҭеит, аҳауа ԥхарра анышьҭыҵуа, аԥсабаратә хыԥҟьақәа рхыԥхьаӡарагьы рацәахоит ҳәа. Ҳазҭоу амчыбжь, ажьырныҳәа 13 рзы ашьыжь аԥшаласра ацзаауеит. Убригьы нас агәҽанызаара рымазар сҭахуп аԥсуа жәлар, Аԥсны жәлар зегьы иахьынӡанаӡааӡо, нас бжьаратәла иаҳҳәозар, 10 метрак секундк ала, аха иаарту аҭыԥқәа рҿы еиҳа иҳаракхоит аԥшаласра. Убри азы абас еиԥш иҟоу ацәырҵрақәа иара аԥшаласра адагьы ақәыршыҩқәа рацәахоит азы сынтәа акырӡа ҳазыԥшуп. Иашоуп, уажәы ашықәс ҿыц ҳанҭала, нас хәыҷык ргәы касыжьырц сҭахым аԥсуа жәлар, аха иашоуп, ари зегьы иаадыруа аԥсабара цәырҵрақәа адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо иаабоуп, Аԥсынгьы ҳацәыхьчаӡам аԥхьаҟа, нас агәҽанызаара ҳамазароуп, еиҳараӡак рхыԥхьаӡара инеиԥынкыланы ианырацәахо, аҳауа ԥхарра ааԥын инаркны ашьҭыҵра ианалаго. Шықәсыла иаҳҳәозар, ажьырныҳәамза акыр ахьҭа аҵан 2019, 2016, 2008 шықәсқәа рзы. Усҟан аҵаақәа ыҟан амшын иахьазааигәоу адгьылқәа рҿы, ашьха ҭыԥқәа рҿы еиҳагьы еиҳан. Ҳәарада, ҳтәыла ауааԥсыра амш бзиақәа еиҳа ирышьцылоуп, аха аԥсабара узаҿагылом. Убри аҟынтә амш зеиԥшразаалакгьы ауаҩытәыҩса уи иҽанирнаалар ауп. Аӡынра ашьха иубо аԥшӡара аԥхынтәи аԥшӡара излеицәоу ыҟам. Ус анакәха, сынтәа асы збарц зҭаху ахәыцра шәаҟәыҵны, шәҽырԥханы шәдәықәла Аԥснытәи ашьхақәа рахь. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.